Tanya ya. Itu kameranya itu. Iya, iya. Pamuntu, dari pajodona sama tu anu. Ikinna didaka te passakke pokotae, pada pada bangun teminawa. Passakke dari sia apa kote. Seng ringgi-ringgi, tau. Yang misalnya apa lagi? Yang misalnya passakke tau. Pokotae iya. Mindara manala dokeng ina. Kampai satu. Dami maju bang. Pasusi te. Saba' mangkamo dibobo tu. Iyo, pate pire. Iyo. Oke, saat ini akan dilaksanakan kegiatan ma'pabendan batu atau mendirikan batu, batu simbuang. Oh, iya. Deraka pantarekan dosida. Pantarekan Kendrarang. Lagi satu domai, pantarekan Kendrarang. Lagi, iya to tombi, beden patani pasang to tombi jo alangki metallu. Iyo, oke keluarga. Mi madomi. Alangki to tombi tallu mai. Pantarekan dolo, pantarekan mararang, mipasibangki tu tombi mai tallu. Alai bangmi jomai, alai bangmi jomai tombi, alai jomai. Alai bangmi jomai yo. Alai bangmi jomai. Tallu. Iya, iya, betul, iya, betul. Jalan kamera lagi. Ada tuh. Nggak bisa itu. Fleksibelnya ini kena. Kalau kukirim ini malam, bisa besok malam kirim sini. Oh iya. Segera mi. Segera mi. Kurang dari sana tadi ini. Masih nonton. Hah? Masih nonton. Kenapa? Mau dikasih bagaimana? Telepon nih, anu, Bongki. Nggak. Ada kamera duanya. Kita mau yang hubungi, Pak? Nggak enak kalau saya karena, eh? Nggak apa-apa. Nggak, nomorku nggak ada. Nggak. Mana HP-nya? Ada. Kuotanya nggak. Ya, sini, sini, saya Oh, hotspot. Ke situ. Lampa bendanki' inde batu tuo lampo kurila kalle-kallean lan rante kalua'. Gayang sielle'na rante kalua' sola taking sangkalamma'na tandung kalanaran ke bendanni dandanan sangka'. Ma'ondonganna ke tulandanni te mai ada'na nene' diponene' to dipotau bunga'. Ma'ondonganna raka ke langnganki' kalandona sangka' dandan layukna palelean. Apa belanna tusimoto. Ma'lindung siko misa kerrek, apa dera nisi suara. Saba' dako' tau mangki' mareko-reko nukut tau bai tona apa rajang tene. Itu carita dako', ianna bendan batu dipabassei ma. Ianna muane ma'beke, massa'aya. Susite disanga masalah. Ianna baine ma'dodo. Tantu dipamajong-jong dodo. 871 sampai apa? 8 sampai 1. Kamu deatangku sola nasang, nene'ku sia ambe'ku inde tondok. Lan pabendanki stempel. Stempelna ada' dipogau' dao mai tongkonan. Lan tondok. Jomai mintu' komi to ma'rara sia to ma'buku. Iamoto, iate kamu sola nasang nene'ku sia ambe'ku. La taparengnge' ke dikua parengnge' ba'tu dikua ambe' indo'. Kamu tu pesalu sangka' lan te tangngana tondok inde lipu mangka ditarik, ma'ondonganna dao mai te tongkonan Parinona. Parinona. Ianna patarru' tu pari, parianna passakkena Puang. Ianna nona mita' kupokada ne tandai sia ambe'ku ne engkai. Sola sia ambe'ku pamayan to pata'leon kutiro. Nanga bayu sielle'mi, dodo sangkalamma'mi dao mai tongkonan. Akin sielle'mi. Sola nasang mintu' taruk golayanna tongkonan Parinona. Na iate allo iate, iate mai rante, iari anna misa rantena te mai anak tongkonan, kita ipadangna. Payanna duka padangna, taya pinalinna lako-lakoan garaga rante. Ia dikarianna penali, kita isangka' dipogau' mai pabendan tu batu tuo lampo kumila kalle-kallean. Pariana nangatakin sangkalamma'na, tae' bangara ia penalinna. Jadi, la tapogau' sola nasang, la tapabendan te batu tuo lampo te kumila kalle-kallean. Lan te rante kalua'. Inde tannang kalonaran apa den tu sielle'na. Na iatu sielle'na, lan tongkonki' lan te tongkonan Parinona, taso'bo rantena sia nene', sia ne' sampe sola mintu' taruk siosso'na. Susi tolong. Iate la kasadia, payana pamelona te mai ada'. Ke diannanni batu silambi', lan batu ba'tengta. Naipaluntung karangan siratuan lan tondon to batangta na to madikilalai. Dipogau'na disundenni, diolai anna dipellesei. Tatumete namatoto. Iatu dipasadia, bolana iatu batu. Batu simbolo batu. Batu-batu tuo lampo. Batu tu pelila kolle-kollean. Disanganni ia mapallu. Titanan batu balikan. Samba batu katoko lan te tangngana tondok. Dipasadia te pamantu. Dipasadia te mai memboringgi. Demi sengko piranina. Dipasadia te mai pareana manik-manik. Denno manik kata jongku tiro. Saba' nang ma'pontolola kede nang bija. Ma'ponto angge siku. Ma'balusu angge siku. Ma'sisillabi taruno. Den passakke. Nai kuatta nasakke sola nasang anggota roko bulayanna. Sia ne sampe lolosu kandaurena indo tongkonan tarinona. Den tu darindingi tamarindingi pitu lao sola nasang. Male mentuntunan sugi. Tasule tana te tondok ma'panna sepu'na. Tatibaliki tana te isunganna nene' taponene' la ma'lempan kalilingna. Naipasombo rupanna. Naperapi sanga banuanta, naperapi sanga tondokta. Iamo tonna iate mekamu. Nene'ku sola nasang, nene'ku sia siulu'ku, malembaga, ia, telu tondokna tau, tulak bongi, tulak allo, nepogau' susi totemo te, oh, naperapi sanga tondokta. Tondokna nene' angkane. To kennikko dio te marinna litak. Pong tulaka padang. Pong manggai rante. Koe! Da'na pirang bantua'mi, da'na lipang parayammi. Manda'ko to patulak kanan, to parande karua, to ganna' bilanganna. La tiranduki kabombong rara inde padang tuo balo. Tiosokki te kalibassi inde daenan tumbuku-buku. Padang mariri litakna. Tinde masakkaranganna. Padang batu lapparan. Padang kalembangan. Sokki inde batu tuo lampo. Te mila kalle-kallean. La bendan paloloan lan te tongkonan. La tinannang lan te rante kalua'. La bendan sipuli padang. La tinannang sitonto lino. turunan angga tula' turiangna sia Nene' Sampe. Iamo te pamuntu dipoparande batunna. La mangando karulangan olo mala'bi'mi, o Puang, titanan tallu dao tangngana langi' kalua'. La massambayang dio mai pangkarara'mi Puang samba' batu patoko dao ma'arru' dao rusunna dao massanginna dao massaroko batunna. Dio mendadi parandangan matoto'na inde batu tuo rampo ma'allo totemo. Na dipoparintu tang ti'tek lan tangngana tondok. Dipobaya katang tilassiki dao mai tongkonan parinona angga ketaruk bulayanna sia Nene' Sampe. Sola mintu' buda turiangna. Angga lolo sukan daurena, ke mangando sola nasang, nalangngan kombongi mendao sugi', kayu menta'bianan, anna bendan bara anak lan te tangngana tondok. Anna tulanna lamba' lan te dipumangkadi kare. Balimbing na dipenalanni tangkena diranni. Diamomo inde membua ringgi'ne. Diamomo inde balusu. Ma'balusu angge sipu, ma'pente la'bi taruno. Kiande langngan olo mala'bi'mi, namasakke tikolao, marudindin angga to merrapu tallang, namasakke te tondok marudindin tikolao. Imasakkeki marudindin massola nasang, tontong punnanna balo'i. Inde balo' siesso, dao mai te tongkonan parinona ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassan. Tang pandioso'na kami kata patulakkan. Tang pandio-diosiana kami kata parande karua. Kita dendeng di te batu tuo lampo'e. Kita tondang te kumila kalle-kallean. Anta tasikina kumua, tempo nene'na, turang todolona rumeng tongkonan, anna tama rante kalua', kiandoi sola nasang, angga taruk bulayanna, denni nasarek sa'pe to tumampa, napota rante kalua'. Amin. Amin. Oh ya. Genagangki isulella. Sandianna dolo madako. Saba' maruku uraka mai te na dipajosuki te papikali. Na dibangunan tu batu, na dipaturu'i sulella. Atau ulang mamo, ta'ra na matumba. Ya, minta biasa. Pada laku komintoi. Ya, hoi. Awas, Bapak, anu, anu, bambu naruh lettemi. Jadi to na tundena, ya. Kare te kalimassini, pada laku kami, senang. Ini ya. La mangangki batu sikapua. Tapandokoi dolo disalli batu jolo dolo, pagane pandokoi lesso narapa. Sabayanna ta' disalli batu jolo lesso anunna. Bisa pundio. Tule kadena tu batu bala nakua mela tananna te digere di lendu. Lalu tole pande, cocok. Ditole inde, malolo. Ya. Oh, ini dia. Tunggu, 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 kiri ke dulu. Ya. Kita sima. Nah, angin dalam kita tunduk. Nanda tuo. Nabendan sudah tanggal 5. Otang-otang komi. Ya, Satu. Tiga. Satu, dua, tiga. Ada perempuan. Ya. Ya. Cocok mo. Langka itu. Ya. Bangunan be, bangunan ni, pada lako ko be. Lako nasang ko be. Tole, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Yo, iya to parring, nanti sorong ninya. Oh, iya to parring, na lain yo. Masule, sorong dolo, sule. Pada di. Mangangka ko ni lau. Tarik lagi. Bakal itu. Ya, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kalimangan sidi, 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 sidi. Sambil jalan. Ayo, te, la mangka ya, langan tu tau, tare, tare, tare. Yo. Mana mentare na sama. Yo, la mangka ya, langan pira. Iya, la bendan pinamane ditare. Yo. Mapatu dua makan tiga. Wahai. Mape raka? Tare kana tadi am tu rate. Tabang ina male na. Ana male ri teke na kompak ki pa ande tapi rana si anu melo nina. Satuan melo ri na kompak. Iya. Ya, na titumbu berarti tinggal sorong mo. Apa? Coba angka, anu, apa ini? Saya na male te, saya male mati. Iya. Ah, male raka. Male raka, nyam, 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 satu. Oh. Satu, dua, tiga. Tongkai me, tongkai. Satu, dua, tiga. Ah, angka, anu, rampanan mite. Alai mite. Yo. Tamo. Titumbu mende. Ah. Yo rasa angko tali. Yo. Bang itu na. Oh, iya mo. Yo, yo, yo. Tamo, rangi mo. Tamo, dai, tamo. Tamo, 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 tamo. Pele muda mama tare, la muda mangangka kami lau. Muda mangangka kami ya. Yo. Benda pindah ditare. Weh. Benda tare lalu. Iya, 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 iya. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Dua, tiga. Oh, ada komentar itu. Ya, oke, baik. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Weh. Inan, iamo tena tu la ma'pettanan. Palele mi asau. Anna langsung marokko tu, anna salah, anna setali bergerak. Tarru buda kami mantare rekke te, na kurang mangangka inde. Makanya male rekke tu batu. Apa na? Oh. Bije taru rekke tombang tedong dako teke mantarena sangkumi. Kali dai sulit to. Lalang kallang ari dolo. Kali pole bami dai na. Are, lami kali bami raka dai, mi tarik rekke na lendu itu, kali omi dai itu. Sarikkirikina. Sarikkirikina. Maringan mo te saba demo bantalanna. Tana susina mentanan. Oh, tare mia jona sang moki. Yamo, yamo, yamo. Tare lu meto rasule. Ya, mi sule tu, mi sule tu. Yo. Satu, dua, tiga. Boleh. Satu, dua, tiga. Hidup, Pak. Satu, dua, tiga. Alai minyak, alai bisa minyak teh. Alai bisa minyak. Are. Anu, metana si rokko tu na. Anu, alai duka teh. Dia tu, alai dia tu. Kan malam mau itu pada tu bang rokko. Iya, tongan. Inna lana takki, masih na turun rokko tu. Purba, pura buka takki lah. Pura kena takki mo. Iya, iya, iya. Sudah. Hah? Maletu manireke, saba' napaksa tari reke, tari dako. Lekomi. Agi mo. Agi mo, agi mo. Ya, ya, ya. Ah, diangka, ya, langan, diangka, iya, diangka. Damai mi mentare, angkai. Yo. Buda-buda kom jo. Yo. Yo, yo. Ianna barang berata fungsina pekali tu. Ah, dipake tahan tani, Kak. Tadi memang. Ya, ya, ya. Angkat ni, angkat ni. Siap, siap. Satu, dua, tiga. Satu, tiga. Weh, pajadara komi petutu minta pake tahan ni dana menang rokko. Kede bo, tarik to. Ya, tolong, tolong. Iammi tare susi te, lari dia te sule. Jadi diangka ya. Ya, mai to, datang mi tare dolo. Ya. Ya. Tali na pengaruh tu saba' makasali tu batu. Iya. Tinggal lana rimpina. Iya. Angkana lo tu pemain te. Iya. Talau nasang. Kamu masuk tingki anu naku nangka ya. Satu, dua, tiga. Ulangi, ulangi, ulangi. Jo biring nanti na ini metana na lah. Satu, dua, tiga. Bisa kata si perengen te. Kali nde te dolo. Lo kama apa terik simbong susi te mai aleso dolo ni pe makali-kali tu nde te jong. Bisa duka carana to. Iyo, tu lananina menna tu. Atau bisa te dibaliangan tu batu, ya dipalurukko te. Talanni tau sokan ni pattung inde te. Batu, inde titik lo, da'dua. Kiri kanan ta padoi tu ampanganna na ia te ulang tatan tapannola do tiangka langan ia na bendan. Oh, semacam katrol. Ya, semacam katrol. Steleng. Dia kan steleng. Ta, ya. Ya, naku, masa itu ada ini. Yo, kali-kali to, anu, Jong. Yo. Bisa duka sudah to. Anu kate saba titok kain de te tu batu. Ya ke bisa te dibaliangan duka te batu kian ya pelrokko te bisa ka digirik. Bisa ka tora dibaliangan te batu. Iyo, ya pelrokko te do nalut supaya dana tokka yang megan. Ya. Iyo. Bisa to, bisa. Tare mi dolo, tare mi. Tare mi dolo. Anu, tare mi. Tare, tare. Satu. Dua. Tiga. Oh, tak apa. Oh, mana dua ri? Woi. Ya. Satu, dua, tiga. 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 Oh, lagi kalian tu misalnya. Kalau orang ya, Kristo na sanga, oh. Awas, awas. Supaya na langsung turun aku dako. Langi, langi, langi. Tarik mi. Satu. Dua, tiga. Yang satu ni. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Jadi lah. Melo mi kali. Ya mo. Tabantala dua tola, yang dibaliangan bisa juga. Tete kuan tete jam 12, kote bisa apa te batu, le tamper kada kote batu apa? Anu dia kapang, saba loyo kita ambe. Ina la mangkaina to temo te saba'. Takumande mara dolo. Paterik dolo te. Anu ka. Tabe' ne manasu tu do. Maka paduka do. Iya, paterik. Perangina habis tante ya. Are, informasi no mi dapo, den kami nonton ne. Pokadang kami ko la sudah makan mande. Iya, te batunna Ne' Rida. Bendan mo ya. Yo. Iya, te da'dua pa. Batunna Ne' Tukka. Magasa-gasa saba' tala te anak ninde, tala te ampona. Pong Bintang manne ne sola la dinna kutura na. Ya manna di to. ABD. Pong nesa na ko benne batunna nene'ku. Desa pale tu. Papa Kesa na po na kulena Ne' Tukka po, ya manna duka mendo-mendo. Sanga la bisa mo te. Nah, karparapisan tu jong mi bos, tu kabumbunan na ya. Selesai pissan ni jong tu data majama la pentallu mo te. La pentallu mo maju mundur le. Iyo. Na pentallu mo te na manassa. Pentallu nari na manassa. Kapang. Tonga mo jo di ko parandangan te kua, harus kita dengar orang pengalaman. Tonga raka. Ianna kute tolong na pissan te ko kamu bang. Makanya tolong bang na kapissan te nyo Lex ya. Anna si yang betulan tolong ni. Agi mo, agi mo. Na, agi mo, agi mo. Bandung jako. Bantalan, sambil bantalan. Sama saya masih bantalan, ada Makassar itu. Tarik dia. Tarik, tarik, Jomai. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Weh, pa misa itu tenaga mi tarik mi, male merokok te. Tae' la nabaliang mba'mu jo, nati sosso do mai. Iyo. Mali kalena, kidiang kami lau na ti bir kalena lomi. Wah, anu bau. Tae' Apa ra, ade? Lepa tamera ka lagu. Tae'. Anu puah. Iyo. Hei. Ya bang tu ponna dipamandui. La Pua. Kurang, kurang, kurang. Kan, kan, dapat tung na, ya. Tarik dulu, nende, pate tamane bangunan ni. Tarik dulu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Tahan ini, tahan ini, tahan ini, te. Angkat ni. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, Telek. Satu, dua, telek. Tahan ni, tahan ni. Batu, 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 batu. Batu, batu. Pangisi, pangisi. Lakongan parak mulai putar. Batu, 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 batu. Iami perangina te taduduki sule. Songko sau, oi, songko sau. Are, la malembar terakhir ya. Tengah sulu karua. Tanah lagi tolong antun lah. Boy warga tambah-tambah. Udah teka bang. Takut lumayan, lumayan bakas ya. Kali lantu, kali mana? Kali, kali ni. Tapa dia manasu. Betul, sepatu, sepatu ini, Bang, teh. Dia, Bang, teh, kalau sistem be. Suatu saat kita reposisi semua toh. Jadi daripada anu. Iyo, saba' akan lagi dan masih anu. Oh, kada turu. Are. Lonti ni ner rokko parak nak. Coba kade, o tali bisa maliangan ite. Iya toh? Magasa ite na itu jo. Mandu. Jadi anta pada rite 100% tae. Jadi embe, kamu kuaina adi, mukua, tana bisa ditampe ke dadi mi lobangna. Yo, dapat mi lobangna. Siapa lobangna? Jadi pimpi mo kiambe ta mak mande. Kada turu na kakanu. Yo. Na ke tambah kurang om kira ko. Ele, ya ke mangkagi kumande ko ta tambah kurang. Iya. Kada turu, kada turu. Lalu lagi, Mam. Istirahat dulu. Oke. Kita mam-mam dulu. Batunna ne tukka temuane. Nah, ne tukka to bae to. Oh iya. Ne tukka temuane, Pak. Oh, sibalinna, iya. Iya. Ade. Tamra. Anang bila dicor sia tu nun tar. Kemar keden mente dong nani tasya. Iya tu ne tukka temuane. Kona sabana kua keluarga dapat mi bo'boki ke tae punna dipabendan, saba' tae pa, tae dena dibobo punna na kita na dipabendan. Oh iyo. Yo, mati ulangan. Memang te tominawa. Tolong kumande dolo. Mati ulangan. Oh, inan dua kali lipat dah tu bakal beli kuan nangkai. Kau perlu tu tinde. Makanya. Ya. Pokoknya Yaman. Yaman. Pong Nesa. Pong Nesa sola Pong Inggi te inanna ko tenga Pong Nesa inan batangna. Tiro yang te kumua kira-kira mulai pokoknya te antena nenek mene sampo. Komando mirako do mai narin. Tongke di pa'kadainna, tongke di bana pa ona ma sikapona asang mega maranna te sulinna. Sigaronggongan duka mo kalau tambung jadi. Wala gitu turut tete 10 lalu jam 1 mo. Jam 8 duka mo te. Jam 8 mo. Masara duka pa itu dak keluar kalan. Apa deh? Kita kembali ke halaman. Parinona. Muilan nasang mutete te tapa le. Woi, Pudu. Apa tu ra? Apa tu mesa? Anu, tang dia tama de. Tang dia tu tu. Kita spill-spill tedong dulu ini, guys. Sambil menunggu waktu makan siang. Madami, kumikira kini anu pa, pada kua. Weh, tajar kami silaga mo. Dara kata magore ne tu lantang. Kade nama mai satu na anu, botoro kuda boko. Lo kami na lagi ne roko. Kurang tenaga, host. Iyo. Kurang tenaga kan toda tu ma'pabendan batu nina, pemirsa. Den kami kaju bisa merapat ke lokasi, mi balikan pabendan itu batu. Tangkiatta mo. Misa apa juang na itu yang paling besar, paling berat. Oke. Yo, apa satu pe nama ada tu nama. Woi, Sokko juga sudah masuk. Sokko. Yo, sabaraki, sabar, langsung depan tollo. Oke, baik. Weh. Mana suara itu? Apa? Oh, ini dapat toh. Lontong Boko. Wih. Ruang penerimaan tamu ini, weh. Kayak jalan ke anu ini, guys. Jalan ke tol. Kayaknya kan pelawan itu, Pak, dibongkar pi. Kalau kurang lawan. Apa sih yang kesalahan? Kan dia tuh terdengar di puta-puta bang biasa tuh, tapi kayaknya biasa itu komputer master. Kendaraan apa? Oh. Teh, pasangan lu tuh. Bapak anu, dia mau pasangan nala. Tapi rusak lah. Tak tandai konda manimbang. Oh, no, si sono-sono pasti tuh. Rencana kalau memang anu di pertama anu persis toh. Iya, iya, iya. Itu udah digaraga tuh kena. Iya. Anu benar dia waktu nih cek lah. Iyalah. Betul di situ. Iya. Oke lah. Ya. Ini. Oh iya, iya. Oke. Iyalah. Yuk. Di mana? Oh. Perasaan tadi sudah ke sini. Oh. Oh, tolena ri manassa le. Oke, baik. Iya, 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 iya. Kita kembali ke lantangnya Kakek Arang ini, guys. Iya. Oh, tadi belum mandi, sekarang sudah mandi. Mantap. Oke, baik. Ya, oke. Yang punya pelawa sebagian sudah datang juga. Iya. Pak anu, siapa lagi? Morowali, Morowali. Pak Morowali. Morowali nih, Morowali, Morowali. Ini Pak Morowali ya. Mbak, Mbak. Jomblo. Ini, ini, ini. Yang mana? Lagi mencari? Iya, iya. Oh. Lagi mencari jodoh. Oh, iya, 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 iya. Oke, ada yang ikut mereka tuh. Ada yang ikut mereka sesama mencari menonton nih. Iya, betul, betul. Iya. Oke. Iya, sesama mencari. Langsung diterima. Iya, langsung diterima. Oh, kalau sudah ada yang mau lamar, silakan. Oke, Pak. Selesai nenek di pesta langsung. Langsung direstui lah. Luar biasa. Iya, iya, iya. Oh, masih bujang. Oke, baik. Oke. Kita di lantangnya Nenek Arang, guys. Nenek Arang. Oh, ini Om Arang ya? Ya, Om. Oke. Oh, Om Arang. Oma, Oma, Oma. Oma. Oh, ini kau, Oma? Oh. Oh, yang mana Oma ini? Ini atau? Ini Oma, ini Mama. Mama Arang ini. Oh, iya. Mama Arang. Iya. Oke, baik. Posisi di mana ini? Di apa? Parinona? Di Parinona. Di Parinona Malakiri. Oke, kita ya, lanjut. Bergeser dari lantangnya Kakek Arang. Kita jalan-jalan ke lantangnya tetangga ini. Kita jalan-jalan ke tetangga. Ambil istirahat ki dolo te, guys, da kua pa ta lanjut karena anu, tang diadukan ki, anu, bahaya te ke manda pikilan dua biasa kina anu, anu, kalanda. Iya. Weh, hati-hati, weh. Sudah 1 jam lagi kita siaran langsung, pemirsa. Kita akan jeda dulu untuk istirahat makan siang. Kita jalan-jalan dulu ke ruang penerimaan tamu ini. Oh, sudah selesai juga jadi dekorasi ini, guys. Bisa mereka diresmikan te. Mari kita ma dolo. Tasih pada disegel, guys. Kita jalan-jalan ke lantang karampuan atau ruang penerimaan tamu. Almarhum Kakek Rida, guys. Mantap sekali pemandangan kita lihat dari ruangan penerimaan tamu. Di halaman. Oke, kita jeda dulu, kita kembali setelah istirahat. Ibu-ibu, baiklah, Pak.